Kekelengen Tuhan, enggo ka seh kita paksana pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu enda. Sibuka bahanta Heber pasal 10 ayat 19 seh ayat 25. Kuogeken katana bagenda. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate, dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah ia. Tetaplah si gelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita, maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si ibereken gerejanta man banta i bas minggu enda, tutus dingen siiah-iahen. Enda ihubungken ras sura-sura ras pengarapen, gelah min meningkat kehadiran jemaat. Sebab sieteh maka bagi si rusur si senaken moderamenta, kita sekitar 40% ngenca si aktif lah kataken ya, aktif. Si aktif e pe lit ka pembaginna 10% ka ngenca si, ia lumayan lah gitu ya, lumayan. 30% e ia lit ka penurunan kualitasna sitik. 60% e si la idah-idah. Jadi mungkin sura-sura gerejanta gelah i bas minggu enda kita berefleksi, erlajar, gelah reh teremna min kalak reh ku dahin gerejanta bage meningkat. Kekelengen Tuhan, sura-sura gerejanta enda ipalasi arah kitab Heber enda. Nah, jadi lit kuakap memang perserina konteks Heber enda ras konteksta bage. Maka bage ning kami, Heber enda dekam termasuk perpulungen tua ya, perpulungen si enggo metua, si enggo ndekah ipanteki. Tapi la lit perkembangenna, stagnan. Engkap maka i bas Heber 5 seh ku 6, itulis i je kekecewaan penulis bahwa situhuna aturna enggo kam jadi guru nina. Tapi lalap jadi, kai gelarna, bagi pengajaran-pengajaran pemena ngenca la si jadi perubaten nina. La menuju ku tingkat lebih meganjang, jadi agak apa, stagnan. Maka lit kekecewaan. Aturna rikutken tuana kam e, artina dekahna kam jadi kalak Kristen, enggo kam aturna guru, enggo ngajar, enggo menghasilkan, udah memuridkan, begitu. Tapi lalap lam, gitu ya. Gerejanta pe 133 tahun. Bagenda ceritana. 60% lalap bas posisi teruh bage, posisi si man runggunken. Aturna adi enggo 133 tahun, tah kai deba enggo banci ban. Bage aturna, bage kira-kira. Erkiteken si e, rikutken pengajaren si itulisken penulis kitab Heber enda, iberekenna masuken pengajaren dengan judul Sideherilah Dibata. Begitu ya. Sideherilah Dibata. Nah, jadi pengajaren enda, kekelengen Tuhan, Enda kuakap sada, gua ngatakenca, sada pengajaren maka secara umum memang kitab Heber enda, ia menunjukkan bahwa memang Tuhan e ngenca, Tuhan e ngenca banci nelamatken kita. Tuhan e ngenca Imam si Mbelin, Tuhan e ngenca bage. Jadi, sideherilah. Bagi lit tempa, misalna, adi lit sura-suranta sesuatu tentang Dibata, sideheri bage kira-kira. Jadi, dalam hal ini kita yang aktif. Aktif. Kenapa aktif? Karena memang secara teologis, manusia labo ngasup ndeheri Dibata. Secara teologis pengajaren. Tapi, si idah i jenda kekelengen Tuhan, diawali oleh apa yang dilakukan oleh Tuhan dari ayat 19 sampai 21. Betul manusia tidak mampu menjangkau yang ilahi atau menjangkau Tuhan. Tapi dengan catatan 19 sampai 21, manusia sudah bisa, kai nina? Erkiteken kematen Jesus, o senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Memang mbarenda lang. Jadi jemaat itu hanya di pelataran. Maka pertua diaken ku gereja, bagi adi sibayangken bas gereja ntah si gundari. Maka sekali setahun diundi ku ruang si badiana kal. Pertua diaken diundi sekali dalam setahun. Badiana kal. Itulah dianggap sakralnya, ya. Adi bage kak ndu man jumpan, manggom kak ndu mesera kal man jumpan. Adi si njumpai siapa bagi-bagi kita enda ngakap ndu. Gua akap ndu, manggo mesera bage. Nah, enda gundari enggo bebas kita. Kam ndilo Dibata e Bapa, aku ndilo Dibata e Bapa. Berarti seri kita. Apai pe kita anakna bage. Jadi, sanga bage, ertina bagenda situasina e, sideheri. Sideheri ia gitu. Ia adi aku rusur ngatakenca deh kam. Enda kal ngenca bedana pe kita, kalak Kristen e ras teman-temanta si deban. Apai dage akapndu teman-temanta si deban si ilebuhna Dibata si nempa langit ras doni e Bapa? Kita Bapa gitu loh. Adi Bapanta me bujur sideheri gitu. Janah katakenna enggo italangi Jesus pintun lo. Sudah dibuka. Dalan ku kegeluhen. Masa diam? Nggak ngomong? Enggo talangina pintun rumahna. Eng situhuna palasna maka sideheri. Maka si ikataken penulis kitab Heber enda aktif dong. Tuhan itu sudah sangat aktif. Mulai dari Tuhan memikirkan bahwa Dia akan datang ke dunia ini, Dia datang, Dia berhidup bersama, Dia mati, itu semua proses membuka pintu buat kita. Masa kita diam saja? Janah katakenna, Yesus e imamta sudah ada. Kalau memang di rumah pertoton dulu kan, ialo-alo imam lah, ya kan? Imam si ngalo-ngalosa persembahan syukur jemaat lah, atau apa yang mau diakukan dengan dosa dan sebagainya, ialo-alona, ialo-alo imam bangsa Israel. Enda enggo lit Yesus e ngalo-ngalo kita gitu. Sudah ada yang ngalo-ngalo di situ. Jadi Tuhan itu digambarkan oleh orang, penulis kitab Heber, tidak sosok yang jauh, yang punya begitu dalam jurang dengan kita, begitu. Dia sudah bersama dengan kita. Dan ketika kita datang, kita sudah kenal Dia, gitu. Si tandai si ngalo-ngalo kita i je, gitu loh. Nggak asing. Dan Dia juga sahabat kita. Satu sobatku yang setia, namanya Yesus. Kari si ngalo-ngalo kita, ja. Ih, aku akap enggo tetap kal ukurta, masa diem aja? Atau ada yang lain, jalan yang lain yang kita pikirkan? Kalau memang Sekarang tidak ada, aktif dong. Si deheri Dibata, si deheri Dibata ketika Dia memberi diri untuk kita, membuka pintu buat kita. Si dasarna maka si deheri Dibata. E kang dasarna maka ikatakenna selanjutna. Nah, sirembakkenlah dirinta ras Dibata. Nina kan. Sus si deheri, terus kita kompak gitu loh. Maksudnya, aktif kita, berperan kita di dalamnya, terus kita kompak sama Dia. Ngerembakken diri ras Dibata enda, salah sada, situhuna salah sada ya, temanta enda. Tapi situhuna mbuai caranta ngerembakken diri ras Dibata. Inen kami jenda, buat kami, i data kami, si pertama tutus. Jadi kalau memang sudah mau datang sama Tuhan, tidak boleh setengah hati. Tutus ate. Itu tema kita. Jadi berteman dengan Tuhan ini tutus. Nggak boleh mendua, nggak boleh setengah hati. Tutus adi erkiniteken tutus. Terus tetap continue, terus menerus, tetap stabil gitu. Bage Tuhan itu kan tetap. Jadi kan, gua ngataken saya, adi Tuhan te tetap ia erkeleng ate banta, masa kita tarik ulur, tarik ulur bage. Bage adi pertemanan bage la padah Tuhan. Kita saja sebagai manusia boring nina ge. Bosan kita berteman dengan orang yang seperti itu, yang tidak bisa dipegang cakapnya. Makanya, gua kin nina kadung, adi enggo kin kita kalak Kristen, tetaplah kita erkiniteken. Maka si peteluken, pusuh peratenta bersih. Si bas dosa kin ercebah, ulanai pedekah-dekah. Dibata la singgur ras dosa, sitik pe dosa, la ia nggit singgur, itu penting kita pikirkan. Jadi sedekah enda mesera siakap tutus, mungkin karena kita masih ada singgur di dalam, ya. Singgur ras dosa. Enda bersih pusuhta. Penggejapen bersalah, kulanta pe bersih, ibersihken alu ukur, alu lau menciho. Secara simbolik gerejanta peridiken, simbolik. Tapi berarti ndeheri Tuhan e pe labo banci mekarus ia. Labo banci mekarus. Bayangken akapndu ya, cubaken me. Akulah ningku, erkerja kam turang senina, ntah temanta erkerja. La kita ridi reh, cuba gini. La kita ganti baju. Kira-kira menurutta ya, ugang perasaan si mada kerja ndai. E maka bas teks Injil lit nge nembeh tuan, artina secara perumpamaan nembeh si mada kerja ndai la ridi tamuna si reh ndai. Ialah sepele kan. Apalagi kita bilang kita kompak. Apalagi kita sukut. Sukut i bas lakon e. Kita anak Dibata kan. Lakon Dibata ya kita sukut lah. Masa nggak ganti baju? Kan malu-maluin sama sukut, kami bage dage kapndu. Kekelengen Tuhan. E maka pusuh peratenta meciho. Tuhan pula melihat pusuh. Labo melihat, dia tidak melihat casing. Melihat pusuh. E kap maka aturna di kalak Kristen, tutus e memang rehna bas pusuh nari. E maka teridah arah lagu langkahna, arah pusuh peratenna meciho, pengeranana sikap gitu. Janah jujurlah. La kin si bage maka metunggung iaken kalak nage. Enggo di ia pe kapndu lo lit idah kal man ikuten, uga nge ningen ngiahken kalak e bage. Labo lit jelma nggit bengket ku cilaka. E kap makana bersih-bersih. Ngiah-ngiah enda memang banyak metode ini. Ngiahken arah perbuatan jauh lebih potensial. Pecah sektor e. Mungkinkah datang yang tidak datang selama ini? Ia bicara reh kin pe ngenen-ngenen bage nge seng. Ikuakap penting kekelengen Tuhan ya. E maka tetap nggelem pengarapen. Jadi adi enggo kita jadi kalak Kristen, erpengarapenlah. Enda kita ka si berana, nge kam enggo repot. Jadi kita adi enggo kalak Kristen, erpengarapen. Orang berpengharapan memang kan energinya bertambah-tambah. E maka sisampat-sampaten mpekeke ukur, guna nehken keleng ate ras perbahanen si mehuli. Jadi sesama orang Kristen sisampat-sampaten nehken keleng ate, la sijuru-jurun, tapi sisampat-sampaten ya. Jadi sada sektor, sada runggun, sada jabu, sama-sama berpegang tangan. Gelah sikeleng-kelengen, teridah man kalak si deban hasil dari iman kita itu, kinitekenta e bage. E kuakap penting. E maka katakenna, ula kam la reh ku perpulungen. Ula kam la reh. Asal la reh, tantangen e enggo pasti reh. Enggo pasti reh nderpa. Asal la reh, rurat, rurat, rurat reh gegehna, e maka enggo reh piah lanai reh, bukan la reh, lanai. E maka siiah-iahen nina. Kita si rusur reh siiahken bage. E kap ningen ndai, kerina muaten si datas ndai tutus, meciho ukur, e situhuna sistemta ngiahken kalak si deban. Gelah tek ia siiahken. Lang adi idahna pe kita ringut la erpengarapen, ugalah ningen ngiahkenca pe kap. E kap maka aktor-aktor ntah aktris iklan ah, sikap-sikap kerina bentuk tubuhna bage. Gelah tek kalak barang si iklankenna. Misalna jamu, atau sabun mandi, sampo. Si mulus kulitna, cocok ia mengiklankan sabun muka, misalna, tah hand body. Malah bu si merutu kulitna mengiklankan hand body, malah. Bage kang mengiklankan kata Dibata enda pe. Si merutu perbahanenna ras pengeranana. Kai pe cakapkenna lo kalak tek, em gelah nggo sieteh. E maka mehuli kita, sikap kita, tutus kita, erpengarapen kita. Kerina si lakoken kita e, dasarna adalah, yang pertama, Tuhan sudah membuka jalan. Yang kedua, teks terakhir. Wari Tuhan reh me. Lit kari paksana tutup pintuna. Selesai semuanya. E maka sanga dorek e ideheri Dibata. Lit denga waktu masih terbuka jalan. Jangan sampai setelah tutup pintu baru kita sadar. Enggo selesai kita. Terlambat. Em kekelengen Tuhan, mari siah-iahen kita, ergiah-giah ukurta, sebelum pintu ditutup, kita bergerak bersama supaya masuk bersama-sama. Bujur.